Ирыстоны хуссар хай бирӕ цымыдисон ӕмӕ мидисджын бынӕттӕ ис. Хъыгагӕн, алкӕцыдӕр сӕ иртӕстгонд нӕу. Мӕнӕ ныртӕккӕ стӕм ахӕм бынӕттӕй сӕ иуы. Ахӕм информаци ис, бирӕ историктӕ хахх кӕнынц, ацы бынат у моладзандон. Махӕй хъӕуы дӕр афтӕ хонӕм. Махау Хеуитмӕ. Афтӕ куы сисӕм приз иду ӕвзонг хъӕу, Хеуит зӕронддӕр хъӕу. Мӕ хуыйны моладзан, то есть монастыри Саввы Освященного комплекс. Бастысты. Мӕнӕ нӕ фӕстӕмӕ чъылдымырдӕм мӕнмӕ кӕсы лӕвӕ. Уым дам уыдис мужской монастырь кӕй хонӕм, уый. Уӕртӕ нӕ тӕккӕ ныхмӕ та женский монастырь. Мӕ у, куыдӕй уынут, афтӕ иуылдӕр къӕзӕх къахт мӕ сӕ хӕссынц сӕ ӕхсӕзӕм ӕнусмӕ. Тынг зӕронд сты. Ӕхсӕзӕм ӕнус тынг тыхджын уыдис. Айдон иуылдӕр хаудтой Византийский империямӕ. Айонг ӕнхъӕвзтой сӕ паддзахад, уымӕн ӕмӕ йе уыдис Юстиниан, мӕ Юстиниан дыууӕ хатт фӕфылдӕр кодта йӕ зӕххытӕ. Мӕ уыди тынг фидар паддзах. Уартӕ суанг сербтӕ уыйонг ӕнхъӕвзтой йӕ зӕххытӕ. Иерусалим, Сирия, уыдон. Уыдисӕн стыр сӕрнизӕфтӕ схонӕм, ахӕм паддзахад уыди Персия. Парфия, уырыссаг афтӕ уыди, хевӕд бысау кодтой кӕрӕдзимӕ тынг фидар уыдысты дыууӕтӕ дӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвдӕм ӕнусы 628 цӕнӕ пырх кодта Иракли. Перс куыд государство афтӕ нал уыди персаг. Цы дуртыл бадӕм, уыцы дурты хсӕнӕй ахӕм уазал уӕлдӕф цӕуы, мӕ абоны бон дӕр бӕрӕг нӕу, бынӕй цы ис, мӕ ахӕм уазал кӕцӕй цӕуы. Хай уӕрӕсагау хонынц вечная мерзлота. Дуиссӕдз азы размӕ мӕхӕдӕг-иу сӕ хордтон, афтӕ-иу сӕ лыг кодтам июлы, августы их. Тӕккӕ та сӕрдӕджы федтам мӕ, кӕд уӕнгӕу ӕртӕн дыууӕйы тӕвды, уӕд уым та у бынйӕ дыууӕ. Уымӕй уӕлдӕр нӕу. Тынг уазалджы у. Хом ныссыгъдӕг кодтам, садӕй рацыдыстӕм, нӕхимӕ райстам президенты сӕрӕмобил, балӕвӕрдта хорз хъуыддагӕн предложение уырыссагау кӕй хонӕм, уый. Ӕркӕсудтам сӕм, ӕфсадӕй райстам мӕ фондз километры бӕрц ныссыгъдӕг кодтам. Автовнезаджынӕн мӕйӕ фылдӕр сыл бахъуыдыстӕм. Лӕппуты сӕрӕмобилӕ сыдысты мӕм в основном офицертӕ, булкъонтӕ дӕр дзы уыдис дыууӕйӕ. Мадам, кӕнӕнимӕ мах дӕр фӕкӕсӕм ма. Мӕйӕ фылдӕр ахаста, нӕхи машинӕтыл фӕсыдыстӕм. Гыццыл нӕм фӕкастысты хицауады сӕрӕмобилӕ, Коля нын балхӕдта дыууӕ хӕрхыны цӕлынныстам. Гаглойты Коля. Мӕ иннӕ та ӕфсадӕй дӕр цъус ӕфтӕртӕгӕй, мӕ иннӕтӕ нӕхи тыхтӕй, нӕхи машинӕтыл фӕсыдыстӕм, цъӕлтӕджы ныхас фӕлӕ хорз хъуыддаг бакодтам нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Мӕнӕ сӕ уынут уӕхӕдӕг, бахицӕн сӕм и. Ӕхсӕзӕм ӕнусӕй дам сты, ӕмӕ сты Савва освященный номыл. Ӕмӕ Савва та уыди Палестины ахӕм стыр-стыр давӕг уыдис, кӕсы уыйас бакуыста мӕн, уыйас иттӕ пехуымпар дӕр уыдис. Бирӕ цыдӕртӕ загъта. Тынг бирӕ мӕ стыр кадджын у мӕ уый монастырӕй дам рацыдысты ис ахӕм Сириат Сирияйы куыд загътон, афтӕ уымӕ империя стыр уыдис, Византийский империя. Мӕ уырдыгӕй дам рацыдысты Палестинӕйӕ мӕ Сирия монахтӕ мӕ хам сарӕзтой тынг стыр скъола, афтӕ уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕ бирӕ ныууагътой. Мӕ дам ӕхсӕзӕм ӕнусмӕ бӕттынч мӕ уый номыл сарӕзтой монастыртӕ. Мӕнӕ дӕлӕ бындӕр, мӕ ма дӕлӕ тымбыл крепость кӕй хонӕм, Хевиты хӕуи дӕр. Мӕ ма джис фӕстаг хетӕгавдамджы уыдис сауджын, восемнадцатый ӕнусдӕсӕм ӕнусмӕ. Ис ма джафтӕ фыссынч, мӕ джы уыдис схимник, афтӕ стыр монастыр кӕсул, то есть духом сильный, уыдис, амардис монах. Это высшая постигуны ахӕм схема, высший чин, монашеский афтӕ зӕгъӕм. Мадам уыдис, революция куыд иуӕд, мӕ уыдис уӕлӕвнӕй Стефанин кӕнджынӕн уым мӕсыгы. Уым та иу али алтар, аю жуар, монастырский комплекс. Мӕ сауджын, естественно, сылгоймаг сауджын махмӕ нӕй, чырыстон дины. Мӕ уыдис ирон сауджын. Лектӕ дам ӕрбабырст уырдӕм, уыдис ахӕм ӕстдӕсӕм ӕнусы, ӕнудӕсӕм ӕнусы дӕр мӕ хайонг дӕр ссыдысты, мӕ дам уыдис сылгоймаг. Монахтӕ мӕ ӕрцахстой, мӕ дам скуывта Хуыцаумӕ, дам йӕ къах. Алагынӕй кодтой, куыддӕр уыди, мӕ дам ӕхсӕв систа. Исчи ахӕм мӕнӕ уышы Слановӕй фыссы. То есть диссаджы бынат, уашы бынат. Фӕлӕ стӕй кӕй зӕгъын революция. Ссыдис коммунисттӕ, пырх кодтой, нӕ уагътой зуӕрттӕ ӕмӕ афтӕ сӕзӕрӕг исти. Ашы дуртӕй та журын чафтӕ, уӕлӕ нӕ фӕстӕмӕ, дам, уыдис, дам, джи къелиатӕ. Къелиатӕ сты, монахтӕ кӕм сӕрын чуи. Мӕ джурын чафтӕ, сӕрдтам джи ихи, зымӕг та тайы мит. Зымӕг, дам, джи мит нӕ лӕвӕ. Мӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ ашы адӕм нӕ хъуаджы нӕ равзӕрстой ашы бынаты. Дунейы, дам, ис цалдӕр бынаты ахӕмтӕ. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр кӕм ис ахӕм уырыссагау вечная мерзлота. Мадам ашы дуртӕ та ркалдысты уырдыги, адон сӕхӕдӕг сӕхигъӕдӕй нӕ ныккалдысты. Мӕ уӕлӕм ис фылдӕр та гыццылдӕр дуртӕ кӕсы амад уыдысты. Мӕ ам мужской монастырь, уыдон та женский монастырь. Ашы гӕды бӕлӕстӕ куыд цӕуынӕм, афтӕ цӕумӕ сты дӕр нӕ хъуыды кӕнум ӕмӕ бынмӕ уидӕгтӕ куы ныччӕнч, уӕд цалды нӕ фӕразынч. Мӕ бахус фӕйын бойдонч. Мӕнӕ тафтӕ сталавӕй стала, мӕ та стёфтӕ уӕлӕ уынынцӕ куыд бахусысты. Не стыр кӕнын, уымӕн мӕ хам ну сӕрды у диссаг. Сӕрдӕджы нывӕрдтай доны 20 минутмӕ дын ӕй холодильникӕй уазалдӕр ныккӕнч. Иуылдӕр стафтӕ, уӕлӕ уӕлдӕр куы сизӕм, ме куы расыгъдӕг кӕнӕд стырдӕр, шыма мӕнӕ арсымӕрау ахӕмтӕ джис. Уыдон ноджы арфдӕр сты. Се афтад весной мӕ уӕлӕ иу 2 метр глубиной и два высоту больше нет. Самый глубокий доля дня. Ацы бӕрзонд бынаты ма ис сылгоймӕгты моладзандон. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ ис йӕ фыццаг уӕладзыгмӕ бахизӕн. Тынг нахуыр диссаджы арызт у къӕдзӕхы мидӕг. Йӕ историйы тыххӕй дӕр нын радзурди нӕ алӕвӕрды уазӕг, фӕлӕ уал ын ӕй нӕхӕдӕг кадрты дӕр фенын кӕнӕм, мидӕгӕй куыд у, уый. Мӕн ашы къӕхтӕ та чи сты, гӕнӕнимӕ мӕнӕн хомсы дӕр бысӕурывӕрдтой мӕ афтӕ райстой. Мӕн афтӕ сенын кӕнӕм. Гӕнӕн ис мӕн афтӕ, нӕ? Мӕн бысӕурывӕрдтой мӕ. Истытӕ дӕр рчауагътай, уӕлӕ шалысты. Бирӕ. Венчаманысты ӕз уый нӕ зонын. Фӕлӕ гӕнӕн йӕм лыстӕг фос дардтой сӕгътӕ. Мӕ сын хӕрын дӕр кодтаиккой хам. Гӕнӕн кӕрдӕсир мӕнӕн сӕ мӕн уыдис не ӕз мӕн бакӕсдзӕн къахту. Къул сау кӕй та мӕ хуызӕттӕй гыццылӕй ссыдысты. Мӕ иуджы къӕвдабон сӕрды скъолайы дӕр ауагътой саразы мӕ ссыдысты ӕмӕ иу арт кодта. Гӕнӕн и зӕронд сӕхӕдӕг дӕр иу арт кодтой. Иуылдӕр афтӕ. Нӕ фӕстӕ ис сылгоймӕгты моладзандонмӕ бахизӕн. Арӕзт у ӕртӕуӕладзыгӕй. Алкӕцы уӕладзыджы дӕр уыдис бацӕуӕнтӕ. Цыран иу ран кувгӕ кодтой, иннӕ ран ӕцӕгӕн цӕргӕ кодтой. Уыдис дзы, дон кӕм дардтой, ахӕм бынат дӕр. Мидӕмӕ куы бахизӕм, уӕд ӕввахсдӕр фендзыстут дӕхӕдӕг дӕр. Кӕс-ма, Мадина, мӕнӕ хай у донӕн. Хам уыди глиняный трубатӕ. Уӕлӕджы уӕлдӕр исти сӕ фендзыстӕм. Мӕн ам уыди бадӕн бынат. Ӕрбадтӕ мӕ мӕнӕ ашыран та. Ам дӕр ашы хуынчъытӕ ис тынг бирӕ. Мӕнӕ сты. Мӕ сӕ гӕнӕнимӕ срах рухс нӕ уыди, мӕ сӕ бавӕрдтай. Мӕн рухс кӕны. Мӕнӕй та уыди ӕрзоныгуыл кодта. Мӕ фӕрсы йӕхицӕн. Мӕнӕ йӕм рухс кӕлы. Мӕнӕ ӕртыккӕгӕм уӕлазыг кӕс у, уым та ис жуар. Алтарный бынат. Уым ӕртӕккӕ схиццтӕм йӕ фенстӕм ашы Василь надежный. Ир нӕ фӕндыдис гыццыл ма нын бам расыгъдӕг кодта мӕнӕ сӕ дзӕбӕх ссыдис. Уымӕ гыццылмӕ бынийӕ. Мӕ ма Васин дӕр нӕ фӕнды саразын. Гыццылӕй фӕудджындӕр кӕнӕм, фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм. Уӕлӕмӕ схизӕм, ме фенӕм. Хамыдис алтарный част. Мӕнӕ хамыди престол хуыйны. Дурӕй. Мӕнӕ ахӕм ма ноджы уыди, зӕй хъуыды кӕнын ахӕм сауджынӕн, цӕмӕй йӕ рывӕра, йӕ цӕмӕй службӕ кӕны йӕ мигӕнӕнтӕ. Мӕ куыд ӕвнут, афтӕ просторный у. Мӕнӕй хуыйны Северный дуар, Сӕгаты дуар. Ардыгӕй хизыс. Мӕ ардыгӕй ӕрмӕстдӕр иу хӕсти сауджын, мӕн ашырдыгӕй. Мӕ ардыгӕй та чи хӕс кодта, уый ӕрбахызти, ахызти, ауылты нӕй гӕнӕн, нӕ уыди гӕнӕн. Мӕ мӕнӕ джис рухс кӕцӕй кӕла, уый мӕ иуыл стырдӕр куывд ссыдис ам, уырыссагау хуыйны алтар. Ну, рай афтӕ хонынч, рай на земле, алтарная часть. То есть это самый святой, самое святое место. Мӕн афтӕ куы хиза. Ардыги рахызтыстӕм. Ам кӕй зӕгъӕн ӕй хъӕуы, дуртӕ уыди. Мӕн ам та уыдысты ингӕнтӕ стадон. Хам дам уыдис ӕвӕрд схимник, кӕй кой кодтон. Монах схимник кӕсы йӕ буар нӕ бамбыд, йохам уыдис фидар. Тынг монӕй тынг бонджын уыдис. Мӕнӕ хам, мӕнӕ хам дӕр ноджы. Мӕ сӕскомӕй кӕсы хурыскӕсӕнмӕ. Мӕнӕ ашыран та афтӕ куы рашӕм. Хай та уыди ашывӕрмыди донӕн, колодец. Мӕ ерынӕй дурӕй байзаг кодтой, фӕлӕ уыди арфдӕр. Мӕ мӕ сыхагыл сыдис нӕуӕдзӕстӕ, 93. Мӕ журавтӕ, мах там иу гыццылӕй ссыдыстӕм. Мӕ дам иу уыди сӕлгоймӕгты сӕрыхъуынтӕ. Мӕ дам иу сӕ ностӕ иу уыдысты. Афтӕ зӕгъӕм, 30 сантиметр где-то минимум уыдысты. Уымӕн ӕмӕ куы постриг кӕй хонӕм, монашеский постриг, то есть нӕ ныхӕстӕн уый у подтверждение ам уыдис женский монастырь. Ну, уый фӕстӕ донӕм нал цыди. Мӕ ардыгӕй та трубая ссыдис, глиняной трубая, дон. Хам, хам сын уыдис сӕ дон. Уымӕн ӕмӕ знаг-иу куы ӕрбабырста, иу сӕмӕ сисай уӕд атох кӕнджынӕ. Мӕ куыд загътон, афтӕ 4000 лек ӕрбабырста ӕстӕсӕм ӕнусы, ӕнудӕсӕм афтӕ дзурынч. Нӕ пырх кодтой ам мӕ цалдӕр мӕй ам баззадысты. Мӕ цӕсти сыфсад кодтой. Паддзахмӕ сасырдтой. Кӕмттӕ стымбыл кодтой ӕфсадмӕ сасырдтой. Мӕ бирӕ разнаггадтам кодтой. Ну, ӕнудӕсӕм ӕнусмӕ ссыдысты мӕ давтой адӕммӕ сӕ Египетмӕ, Турциямӕ кодтой. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, ма хайусти бамбӕрстой, цӕмӕй джы мачи ныхха. Фӕлӕ мӕнӕ джы рохизӕнтӕ. Окӕса. Ин ма хай сӕмӕ сарӕзтой не зонын. Мӕ джы дала ис донашӕвӕн. Кӕй зӕгъӕн ӕй хъӕуы, ныккалди ай дӕр сыджытӕй. Фӕлӕ гӕнӕн ингӕн ай дӕр. Ныгӕдтой раздӕр афтӕ, кадджын уыди уый мидӕгӕй. Тынг зӕронд ӕгъдау, чырыстон ӕгъдау афтӕ жуара мидӕг ӕвӕрын. Хай у фӕстӕдӕр сахуырстой. Сахуырстой уымӕ ӕмӕ баджабӕхтӕ кодтой мӕйджы службасти. Уӕлийӕ сыппӕрӕм уӕладзыгмӕ куы схизӕм, уым та уыди самад. Дала високовольтный вынесе. Мӕнӕ високовольтный. Мӕн ашырдӕм куы рбассӕуой афтӕ. Уӕд кӕс-ма, дӕлӕ уым тымбыл крепость уырдыгӕй фенджыстӕм сте. Афтӕ треугольник у мӕ хӕум та ис ӕвшы зӕронд жуар стыр ахӕм къултӕ ма ис, ахӕм нӕ бары. Нӕ дон дӕр уырдыгӕй ссӕуы. Мӕ уый дӕр тӕккӕ систӕм мӕ хӕум ис пещера, то есть мӕнӕ куыд фысти, афтӕ мӕн ахӕм гыццыл ойоснӕу. 3 метры глубиной мӕ куыд фыстой раздӕр, то есть монах отшельник чары, кӕсы ахӕм йӕ бон у мӕ мӕйгӕйтты ма рахиза. То есть уыдис афтӕ сӕхицӕн бысӕутӕ сарӕзтой-иу, мӕ-иу афтӕ куывтой нӕ ӕрбадгӕ, сӕ ма бафынӕй. Тынг стыр уыдонӕн сӕ дух уже тыхджын уыдис. Монахтӕ джиджа нӕ хӕрынч, мӕ уыдхӕй урсаг хордтой. Комбӕттӕн ко, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕлӕ. Дардтой сӕхицӕн карк дардтой, аик хӕрӕн ис. Джиджайкимӕ кӕсаг искӕнӕн. Мӕ уыдхӕй фус дардтой, мӕн адон иуылдӕр сӕ быдыртӕ уыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ уӕлдӕфӕй ничи ссары.